Ног хабӕртты мультимедион агентады мисси у хицӕн цауты фӕдыл объективонӕй ӕрдзурын. Мах дзурӕм, ӕндӕртӕ цӕй фӕдыл нӕ дзурынц, ууыл. Ахӕм у агентад «Спутник»-ы слоган. Ацы ныхӕстӕй райдайынц информацион рауагъдтӕ ӕмӕ ӕндӕр алӕвӕрдтӕ радиойы. Информацион агентад алӕвӕрдтӕ цӕттӕ кӕны ӕртынӕй фылдӕр ӕвзагыл. Радио кусы дунейы 80 бӕстӕйӕ фылдӕры ӕмӕ ма интернет-хызӕджы дӕр. Спутникӕн регионалон минӕварадтӕ ӕмӕ бюротӕ ис хицӕн бӕстӕты, уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстоны дӕр. Куыст цӕуы ахӕм хуызы, цӕмӕй ӕрдзурыны фадат уа хицӕн хъуыдыты фӕдыл. Аудиторийӕн лӕвӕрд цӕуы ахӕм фадат, цӕмӕй ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хабӕртты фӕдыл йӕхӕдӕг араза хатдзӕгтӕ. Для нас, конечно же, большая удача работать в том числе и в Южной Осетии, потому что все прекрасно мы знаем, какие добрые, теплые отношения сложились у Российской Федерации и Республики Южная Осетия. Вот Южная Осетия является как раз-таки, ну, не единственным, ни в коем случае не исключением, но тем не менее тем местом, где нам всегда рады. Вот, рады нам как и российскому агентству, и нашей позиции, да, потому что в первую очередь, конечно, «Спутник», как бы ни работал за рубежом, это российское информационное агентство, федеральное, и для нас всегда интересно, важно работать по повестке стран, в которых мы находимся, ну, в данном случае Южной Осетии. Спутникы лентӕтыл ӕрвылбон дӕр фӕзыны мингай хъусинӕгтӕ, райсынц сӕ электронон посты, онлайн-терминалы ӕмӕ мобилон бастдзинады руаджы. Агентады къухдариуӕггӕнӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ нырыккон дунейы фылдӕр хъусдард здӕхт цӕуы интернет-фӕзуӕтты нырыккон фӕрӕзтӕм. Нырма уал кӕсӕг уыны ныв ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ бацымыдис кӕны ӕмӕ кӕсын райдайы иу кӕнӕ иннӕ ног хабары. Уымӕ гӕсгӕ агентады фылдӕр кусы ӕвзонг адӕймӕгтӕ. По большей части журналистика уходит в интернет-пространство. Да? Это новые медиа, это соцсети, это телеграм-каналы, да, через мессенджеры люди получают новости там, с телефонов, да, уже кто у нас сейчас, редко кто читает газеты, это скорее такой ритуал просто, может, не каждый себе позволит такую роскошь утром найти время для того, чтобы прочитать газету. Поэтому, а так как молодежи с этим проще, вот, и она проще обучаема, потому что это поколение, которое выросло на этом, да. Даже мне порой бывает сложно вникнуть во что-то, они приходят 20+, вот, они уже готовы, сами уже умеют монтировать, писать. Достаточно в руках телефона порой журналисту и для того, чтобы приехать, все снять, написать, сфотографировать и выпустить в телеграм-канале через несколько минут. Агентад хъусын кӕны дунеон политикӕ ӕмӕ экономикӕйы фӕдыл ног хабӕрттӕ. Ног хабӕртты лентӕтӕ кусынц ӕппынӕдзухӕй. Уымӕй уӕлдай ма сайтыл уагъд фӕцӕуы радио алӕвӕрдтӕ дӕр. Чугуты Давид у ӕвзонг диктор. Нӕ фарс, зӕгъгӕ, раст дзурын куыд ахуыр кодта, уый сдзуапп кодта, зӕгъгӕ, фыццагдӕр куыста йӕ хъӕлӕсыл ӕмӕ уый фӕстӕ та йӕ арӕхстдзинадыл. Касаемо работы с голосом, честно говоря, ни разу не приходилось как-то серьезно вдаваться в практике того, как правильно работать с дикцией или с тембром голоса. Какие-то базовые знания в интернете подчеркнул для себя о правильном дыхании, вообще о каких-то правильных упражнениях, конкретно с дикцией, опять-таки же с тембром. Ну и в универские годы в свое время также пришлось с этим поработать. Еще и в свое время приезжала сюда прекрасный человек Ирина Бреусова, Ирина Львовна Бреусова, она отличные тренинги провела, и я думаю, это послужило мне хорошим подспорьем, в частности, и здесь, ну и в других местах работы, ну и, пользуясь случаем, передаю коллегам ГТРК привет, так как вообще работа на радио началась именно у меня там. Ног хабӕрттӕй дарддӕр ма «Спутник Южная Осетия» бацӕттӕ кӕны фоторепортажтӕ, комкоммӕ эфиртӕ, инфографикӕ, ауадзы бафарстытӕ дӕр. Мультимедион агентады къухдариуӕггӕнӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сын фӕстаг рӕстӕджы бантыст радиойы ирон ӕвзагыл алӕвӕрдтӕ уадзын. Ацы ногдзинадӕн агентады редакци дӕтты стыр нысаниуӕг. Чуть больше года назад запустилась у нас нацверсия, был только русский. А сейчас есть на осетинском языке час. Мы очень рады этому, это для нас был важный такой шаг, что есть час осетинского языка. На радио у нас прямые эфиры ВКонтакте появились. Вот мы сейчас хотим получить новое, вот пытаемся закупить новое видеооборудование для того, чтобы была лучше картинка. Вот, и люди могли там 3 часа в день ВКонтакте наблюдать, как ведущие, да, у нас на радио молодые ведущие достаточно. Чтобы у них была возможность смотреть за процессом, да, как это происходит, и за гостями, и за ведущими. Мне кажется, это интересно. Мне кажется, это интересно. Уӕрӕсейаг информацион агентад абон нысан кӕны Хуссар Ирыстоны редакци бакӕныныл 8 азы сыххӕсты бон. Зӕгъӕн ис, баконд кӕй ӕрцыд стыр куыст, цӕмӕй алӕвӕрдтытӕ уагъд цӕуой суткӕйы дӕргъы ӕмӕ адӕмы хсӕн парахат цӕуой. Агентство, можно сказать, что оно рождалось, оно росло на моих глазах. Я видела все проблемы, все успехи, все достижения, которые являются продуктом на всей нашей большой дружной семьи, нашего коллектива. У нас сейчас в нашем коллективе молодые, талантливые, креативные люди, которые действительно любят свою работу, искренне ее любят и качественно ее делают, на мой взгляд. Как говорится, сам себя не похвалишь, никто не похвалит, но я надеюсь, что также к нам относятся и наши читатели, слушатели, которые, я очень надеюсь, что объективно оценивают наш труд по справедливости, потому что все это, весь этот замечательный проект, который называется «Спутник Южной Осетия», мы затеяли именно ради них. Нӕ республикӕйы информацион къабазы 8 азы размӕ цы ахсджиаг цау ӕрцыд, уый ныр дӕр йӕ куыст ӕнтыстджынӕй ххӕст кӕны, уӕлдӕр кӕны алӕвӕрдты ӕмвӕзад ӕмӕ сын фылдӕр кӕны сӕ нымӕц дӕр. Плиты Яна, Устаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон».